chưa đầm rời cả chương ở vây vây tiền ở chỗ kết tập đoàn sốc cập hiệp rồi bỏ cổng cửa xa rồi bỏ nế. ខ្នងសាច់ដុំឆ្អឹងតឹងច្រមុះក្រិចធ្លោះរមាស់ស្បែកសូមបងប្អូនស្ដាប់ហើយឈឺក្បាលវល់មុខទុកអូអាប់ស្ពឹកស្រពន់ឈឺសម្លាក់ដៃសម្លាក់ជើង là ắt khám hàm cơ ba chung cung rô liệng bông bông xì măng mô tô rô liệng phơ ngã chữ thơm anh chữ chân cái chữ xa xay bát đầy xa xay canh chương chữ chọc chắc riêng cái phức mùi châm hiêng cơ luôn ពួកបន្តិចបន្តួចអ៊ំយាយតានិងមានបញ្ហាជាច្រើនទៀតញាតបងប្អូនចែកដាច់មុខស្ដាប់ឲ្យទាន់ដោយក្រុមហ៊ុន EBC ไสยฐานផ្ទះលេខ256ហុកប្រាំមួយផ្លូវ150ហាសិបពេញទៀងសង្កាត់ទឹកល្អងទី2ខណ្ឌទួលកោករាជធានីភ្នំពេញសូមបងប្អូនចាំ លេខ012981125 មកខ្សែទៀតសូមបងប្អូនចាំ លេខ015981125 ចាំឲ្យបាន បងប្អូនអ៊ំយាយតាជាវព្រេងកលារាមាឌីកាប្រកំខានយកមកលៀបរិទ្ធឲ្យពេញឲ្យប្រានទៅធូរស្រាក់ស្រានអត់ព្រួយភ័យអីយើង chi sơn lạ chạy chóc rồi múa rước kịch thọ tôi rồi liệp lưỡng rồi liệp sợi sợi gai chiến spock sập bún chỉ bá vui mốc rồi sẽ là tự được khám hoặc đây bà rộng lưỡi quanh nhà chi chọc chắp để con tập ra pringola ramadika ramadika chạm bài trường mình khác rồi xa pringola ramadika tấm nẹt tấm nón tôi sập lấy số là pí bà bốn bảy muối mười rồi mà phải pram nên sao đập pram bà bốn bảy muối mười rồi mà phải pram ramadika group bớt sang group bảo thống không cru xa เฮ้ยลูกบ้องตาลูกบ้องกันไอ้ค่อยแต่สุขภาพมันมอมมวนตัวแต่ซ้องสุขภาพขยมเวียนตายแต่จังไอ้มันดังเชื่อมันดานมาปีไอ้ตีอู้ยจังไงลูกบ้องเชิญซาลูกบ้องพลัดแต่พอดอาหารบ่มป้อนพ่อเกมเอ้อ
អាហារបំពន់អីទៅនេះអាហារបំពន់នោះឈ្មោះថាស្ពីរ៉ូលីណាម៉ាកាអាហារបំពន់ស្ពីរ៉ូលីណាម៉ាកាជាផលិតផលអាហារបំពន់ដ៏ពិសេសរបស់ប្រទេសជប៉ុនដែលផ្សំចេញពីសារាយស្ពីរ៉ូលីណាកម្រិតលេខ1រួមជាមួយនឹងរុក្ខជាតិម៉ាកាសម្រាប់ទ្រទ្រង់រាងកាយមនុស្សតែទ្រទ្រង់ឲ្យរឹងមាំឡើងវិញរាងកាយទ្រទ្រង់សូមប្រើស្ពីរ៉ូលីណាម៉ាកាចែកចាយផ្ដាច់មុខនៅក្រុមហ៊ុន ABC អាសយដ្ឋានផ្ទះលេខ266ផ្លូវបរិហារ50សង្កាត់ទឹកល្អ2ខណ្ឌទួលគោករាជធានីភ្នំពេញតាក់ទងទូរស័ព្ទលេខ012 98 11 25 015 98 11 25 088 898 11 25បាទសូមជំរាបសួរដល់បងបងប្អូនប្អូនលោកតាលោកយាយប្រិមិត្តទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ Facebook បាទហើយកំពុងតែទស្សនាតាមប្រព័ន្ធផ្សាយតាម YouTube ផងដែរបាទហើយក៏អត់ភ្លេចដែរជំរាបសួរនិងស្វាគមន៍ចំពោះលោកតាលោកយាយបងបងប្អូនប្អូនដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់នៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពដែលយើងមានការផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុ VO FM 105.5 ពីរាជធានីភ្នំពេញវេលាម៉ោង8ដល់ម៉ោង9យប់បាទហើយក៏ជំរាបសួរនិងស្វាគមន៍ផងដែរចំពោះលោកតាលោកយាយបងបងប្អូនបងដែលតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាពដែលយើងមានការផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍ FM 106វេលាម៉ោង1ដល់ម៉ោង2រសៀលបាទនេះគឺជាកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពយើងមានការផ្សាយនឹងច្រើនបាទតាមរយៈវិទ្យុដូចបានជំរាបជូនមាញ់មិញហ្នឹងតាមវិទ្យុ VO FM 105.5វិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍ FM 106ហើយនឹងតាមរយៈ Facebook ហើយនឹងតាមរយៈ YouTube បាទ YouTube ខ្ញុំបាទមានការថតទុកហើយបង្ហោះផ្សាយវេលាអធិស្ឋានៅ Channel បាទយើងហៅ Channel ហ្នឹងបាទ Channel ហ្នឹងគឺ EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ពន្លឺសុខភាពណា EBC ហ្នឹងជាភាសាអង់គ្លេសណាហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអសខ្មែរពន្លឺសុខភាពបាទនៅក្នុង YouTube បងបងប្អូនអូលោកតាលីយេចង់មើលឃើញជាខ្សែវីដេអូខ្ញុំបានធ្វើការបង្ហោះណាជារៀងរាល់បន្ទាប់ពីមានការផ្សាយហើយនឹងថតចាក់ផ្សាយតាម YouTube ហ្នឹងបាទហើយក្នុងនោះមានទាំងអស់បាទអាចអញ្ជើញទៅជាខ្សែវីដេអូបាទអញ្ចឹងសូមបញ្ជាក់សារជាថ្មីថានេះគឺជាកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBCបាទកម្មវិធីយើងផ្ដល់ចំណេះដឹងតាមរយៈលើកជាប្រធានបទយកមកជម្រាបជូនបងបងប្អូនប្អូនលោកតាលោកយាយផ្ដល់ជាចំណេះដឹងនឹងជារៀងរាល់ថ្ងៃបាទដោយមានប្រធានបទល្អល្អណាលើកយកមកជម្រាបជូននេះជាពិសេសគឺអាចកំបាំងរបស់ស្ពីរូលីណាហើយការដែលលើកប្រធានបទអាចកំបាំងរបស់ស្ពីរូលីណានេះដោយសារតែខ្ញុំបានស្វឹកសិក្សាស្វែងយល់ស្រាវជ្រាវឃើញថារុក្ខជាតិស្ពីរូលីណានេះគឺថាល្អយោតមែនតែនបាទជួយសុខភាពនឹងគឺថាសពបែបយ៉ាងទាំងអស់បាទសពបែបយ៉ាងទាំងអស់មិនថាផ្នែកណាទេលោកតាលោកយាយបងបងប្អូនប្អូនចង់ដឹងសូមអញ្ជើញតាមដានស្ដាប់ក៏ដូចជាទស្សនាណែដែលខ្ញុំបាទមានការផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុក៏មានតាមរយៈ Facebook តាមរយៈ YouTube ក៏មានបាទអាចស្វែងរកណែព័ត៌មាននេះបានណែហើយអាចកំបាំងរបស់ស្ពីរូលីណានេះវាជាប្រធានបទដែលត្រូវបានសិក្សាស្រាវជ្រាវដោយក្រុមវេជ្ជបណ្ឌិតនិងក្រុមអ្នកស្រាវជ្រាវជនជាតិជប៉ុនដែលគេបានចំណាយពេលដល់ទៅ15ឆ្នាំឯណោះណាមិនតិចទេយូរណាស់ទំនងបានសិក្សាស្រាវជ្រាវរកឃើញច្បាស់លាស់ថាពិតជាល្អពិតជាប្រកែពិតជាត្រឹមត្រូវពិតជាជួយសុខភាពឲ្យល្អឡើងវិញបាទមិនគ្រាន់តែមានប្រធានបទល្អប៉ុណ្ណឹងទេបាទក្រុមហ៊ុន ABC យើងមានផលិតផលដើម្បីជួយឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងទៅដល់ប្រធានបទទៀតគឺស្ពីរូលីណា
Maka ណា Spirulina Maka នេះបាទជាផលិតផលដែលត្រូវបានលើកឡើងណែនាំឲ្យមានការចែកចាយដោយក្រុមហ៊ុនជប៉ុនឈ្មោះហៅថា Japan LG Co Ltd ណាក្រុមហ៊ុនជប៉ុននៅប្រទេសជប៉ុននេះជាក្រុមហ៊ុនល្បីណាស់បាទហើយផលិតផលច្រើនប៉ុន្តែអ្វីដែលល្អខាងជប៉ុនគេណែនាំឲ្យចែកចាយ Spirulina Maka Spirulina Maka វាលើផលិតផល Spirulina ធម្មតាដោយសារអី đời xa tại tim muối việc xong trên pi spirulina cầm rất a dạng hào thằng grade a spirulina tim muối nè grade a women grade a grade b grade c grade d nè women grade bảo viên á spirulina năng chấn dạng chờ rơi do lịch muối hơi một bộ rùm chữ muối năng rút cái chết mơ ma ca tiệt nè mơ ma ca ní là bay khăng vô men tên và mơ ma ca là bay bộ vót rồi bỏ ma ca nó cứ khăng à chiếc bị xây mà cả nó chui từ đó là phần này cái sủng ruột ọ môn cái sủng ruột từ đó cặp pin ọ môn cặp pin tức nó không riêng cái bao nhiêu từng mồi nữa như vậy đòi clay nghe đáp thay chui cầm lắng chui cầm hái nữa chui pleo pet nữa nè sói đã rầm rái nè will nè heo hot ọ cầm lắng nè ọt cô này cho đam lại năng mà cả nó bậc cái hay stray nó có ọt khô khné đấy riêng rau đó stray nó có mà cả nó chui nè chúng dân ban phần lớn tập hợp mà mốc nó cứ xăm trên pi rút cái chết mơ mà cá hơi nâng spirulina bột bột chồ kia nó tới chết spirulina mà cá đôi chân này bong bong ôn lục ta lục dây bị mất dưỡng nó cứ thả bờ sân nghĩa một pra phần lớn tập hợp cua tại chơi rớt spirulina mà cá ọt khó thể nhé có phần đây tụ bây giờ nào cả đói bờ sân lục ta lục dây bong ôn ôn miên chùm ngư đây có lòng máu đọc sai ọt chênh này dây pi chùm ngư mà đòn nè cứ thành chơi màu bị cù cho bỏ cho bộ chữ ngữ về miền hạt Paul Charan Yang nè chữ ngữ về miền mu là hạt đây bằng có nè cứ thành Charan Yang đôi chân ấy à quay ở quay đây chữ mu là hạt bằng có nâng cầm hôn miền bắt bị sao ở hơi hơi miền bật lật Paul đã đọt sải tiệt nè miền bật lật Paul đọt sải tiệt nghe nè hạt đôi chân ấy hơi bàn thà cầm prui cầm phây cầm rắm tụ bay thọp para para hà bẩm pon đây có đói mình toàn chụp cầm hôn điểm xí sông chơi màu xanh nè bị chạy chun thật ការពិគ្រោះយោបល់អត់មានគិតលុយកកទេការពិគ្រោះយោបល់ណាបញ្ជាក់ជូនហើយអញ្ជើញមកពិនិត្យមើលថាតើមូលហេតុអីបានចេះតែឈឺណាហើយយើងដោះស្រាយទៅតាមនឹងទៅឡាមតាមលទ្ធភាពណារឿងផលិតផលមានកំភ្លៃហើយហេតុផលទាំងប្រមាណដែលជាហេតុផលបង្កឲ្យឈឺយើងមានទាំងអស់ផលិតផលណាមិនដោះស្រាយបញ្ឆិតបញ្ឆៀងអីទេណាអញ្ចឹងអញ្ជើញណាសំខាន់មួយទៀតបញ្ជាក់ជូនទៅដល់លោកតាលោកយាយបងបងប្អូនប្រិមិត្តថា ក្រុមហ៊ុននេះពិសេសយើងមានកម្មវិធីលើកទឹកចិត្តអតិថិជនជារៀងរាល់ពេលគឺកម្មវិធីប្រូម៉ូសិនពិសេសបាទកម្មវិធីប្រូម៉ូសិនពិសេសហ្នឹងគឺចុះតម្លៃ12%ហើយមានថែមជូននៅផលិតផលដូចជាលេលាបស្បែកទឹកអនាម័យស្ត្រីជាដើមហើយចុះ12%ហ្នឹងថែមជូនហ្នឹងគឺថាចុងខែ12គឺផុតហើយណាឥឡូវយើងគៀកមែនតើណាខែ12ហ្នឹងគឺថាចង់ពាក់កណ្ដាលខែទៀតហើយអញ្ចឹងលោកតាលោកយាយបងបងប្អូនដែលមានបំណងចង់ដោះស្រាយសូមអញ្ជើញឲ្យទា
bong, ta lộ bong cát ấy, khơi ta sốc cái phiệp mình bom muốn cho ta sống. Sốc cái phiệp khi nhóm bị tàn tàn chẳng ai, mình đang chơi mình đàn mà bị ấy đi. Chẳng nhé, lộ bong chơi sao là bong phải là tập hợp à hạ bom bom phao kê mớ. À hạ bom bom ấy tên nè. À hạ bom bom nó hết chua tha, spirulina maca. À hạ bom bom, spirulina maca. Chế phẩm tập hợp à hạ bom bom đó bị sẹt, rồi qua phần tế chế phẩm. Đẹp xong trên pi sợi spirulina, cầm rạch lấy mùi. Rốt cho mùi nâng rốt cái chết maca. Xâm rạp trô trông riêng cây mà nụ, tại trô trông ở rừng mòm lang vinh. Riêng cây trô trông, xâm rạp, spirulina maca. Chai chai bạch mục đất rộng hồn ABC. À xa yà thàm, đá lấy pi ra học sắp ra mùi. Play bora hà sập xong cách tắc lọ bì khăn thua cột riêng thịnh phân nông bình. Dạ tuần tư rưu sắp lệ. Xôn đập bì, cây sắp ra bấy, đập mùi, mập hay trầm. Xôn đập rầm, cây sắp ra bấy, đập mùi, mập hay trầm. Xôn tạp sắp ra bấy, trầm bấy ra cây sắp ra bấy, đập mùi, mập hay trầm. Trầm trầm.
cho con nó bị tên nào mà tên nào cho say đó con nó bị chồng và say đấy nó bà này tê chân khi bà tụt tức hay mà cho thứ xuyên nhận hay con ai hiểu mất nữa hả con chó sao mà xuyên mà xuyên chứ mà mày ấy mình mà xuyên chứ chứ mà Smiling, mẹ. Mẹ, smiling. Smiling? Mẹ, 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 Ramadika. Ramadika, mẹ, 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 រមាស់ខ្លះគេរលាកស្បែកតោះមុខរលាកលឿនប្រារ៉ាម៉ាឌីកាជាព្រៃរុកអសាសិតដែលចាំបាច់ត្រូវមាននៅក្នុងក្រុមគ្រួសារ bà chẳng nghĩa một căn cam vị thi dân vinh nhá và tòa bị bàn đập chỉ mùi nâng mình chắc open thom cam vị thi bà miền spirulina maca miền pringola ma ramadika miền tham đột minh mà smiling ai nâng phần lật apol chỉ trao thiết bà cầm hôn miền phần lật apol trao miền tăng pin mà sau liệp mốc sờ bù đô mốc nó sờ bù cọ sọ sờ bù đô luôn nè mà sau sờ bù bao cả ao bà miền complete bà bong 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 lục ta là dây ai chơi mà hay chẳng chạy đồng chạy gì ấy có ai chơi bàn được nè nè bà lấy nghĩa một căn cam thì dân vĩnh nữa bà xin là bong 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 lục ta là dây miền bành hà sổ cập hiệp đọc sài toàn chánh complete chơi mà rô cùng hôn EBC nè bà thu lọc bà hà bòm bòn xinh cả đói bà nè cùng hôn khổ khí bọt vì sao khổ khí chùm lệ đăng khổ khí nhìn chẳng ai chơi mà rô cho ai xong bà chạy chun bì lấy tu rô sắp nâng ở sài thàn cơm hôn ABC dân miền trà cả lại nè nấu bát đậm bóng sạc há nấu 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 khay bát đậm bóng miến và nơi khang xiêm riếp dân miền nấu nông phun chuẩn lúng sạc há bò dướng ấy phía nghe chạy trái nấu khang nè bên tây miền trí hay miền nấu khang sạc cả đằng trí khay cả phun spứ nơi dân miền trà là lớn ít sông chuẩn miệp chún xây thán đừng lấy tu rơ sắp nấu cơm hôn thôm nấu nông bình dân nếu không bình tì tăng cứ nấu cầu bê lục xong và nấu cầu rưu khẩu càng cáo bê lục xong nấu tia lệch bì rối hốc sập bà mùi tia lệch bì rối hốc sập bà mùi phá lệch mà rối hà sập sân cách tật lọ tì bì và dây nghe đạp bóng thật cầu bê lục xong thầm mong nó nghe sưu lần bê lục xong rưu khẩu bê bè cô sơ mạng bà pet bạc cô sơ mạ có bán pet lục xong có bán đây vì muốn hạ tập pet lục xong là lấy dân hạ tập pet bạc cô sơ mạ bà cầu nâng bà hai chỉ pi rồi hạ sơ mạ bong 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 lục ta là gì sông tiệt tôn mà lấy tu rơ sáp bà sân rô mình khơi như thế miền bay bà quán lấy đôi cái nế khô tập bà quán càng mốc cư sôn đọc pí rư sôn đọc pram sôn đọc pí rư sôn đọc pram và số đập pi các bạn số đập ram các bạn đó cái tối cao phẩm bấy đập muối mà phải ram cao phẩm bấy đập muối mà phải ram mà sai tiết số bảy sấp phẩm bấy số bảy sấp phẩm bấy đang thay lệ phẩm bấy mối tiết đã hỏi số bảy phẩm bấy thay lệ phẩm bấy mối tiết cái tối cứ cao phẩm bấy đập muối mà phải pram cao phẩm bấy đập muối mà phải pram và chẳng đi chơi lấy tu rồi sắp rồi bóc cầm hôn EBC nhé hay bờ sân lục ta lục dây chơi máu cổ bán hay bờ sân lục ta lục dây bong bong ổn ổn mình ai máu bàn tê đời xa rồi vô lấy dạng ná nếu có ai bị cứu tam phổ tu rồi sắp bàn được nè nó ở châu thế bị phù như vậy đời khấy tha ôi ta prap ruột sinh nhà máu thay chừng ngư nó nguy dạng mấy có lon máu đọc sai tật đá mình chia mua là hết vì chết thật thư tục chết cho ấy dạng ná nâng riêng rõ bởi ông bà khiêm chưa thả ai chui ban ná rõ bánh hà sổ cập hiệp chạy sẽ đánh cửa hôn bàn chui cho ra ấn ná tệ thì chôn bỏ dương để cả lòng máu nâng chui cho ra ấn vô mên tên bà đây là chư răm rây rõp khai rõp cho nằm nè đây ọ chùm rư nè ọ chùm rư đọc sẽ đầy ọ hơi hay tìm một phát bàn chụp cho mùi cửa hôn EBC
có prao tới chia prao tới chia nữa mà hãy men tại ấy chứ chả ơn kia nữa to to kia chẳng chẳng hết ngày đấy miền tệ để chôn dương mình nét để quạt bằng hàng chun nơi vây đại chiệp sơn được phép đỏ chá rồi bóc bật lên tập hóa bóc cầm hồn để bị gì nữa chẳng dương đập quạt mới thật tới quạt chư ấy hay quạt bánh hà sốc cập phép dạng mấy bà chẳng bong bong ôn ôn tặng o sông chương đập được cách sầm phía rồi quyền khiêu bát nâng ở tệ để chốn đôi tỏ tờ bà alo ba chị mẹ xuống alo chị mẹ xuống lúc khổ chị đồng bông đấy khi nhóm sông squall chung một bong phóng hay bong nâng sọc ấy phù mấy khai ấy bông dạ khi nhóm chung một sri lúc khổ hay khi nhóm nâng phông được chắc không là vía bằng phải chào ồ khang bì chô khang bông chàm khang bông chàm đó bà dạ chế cả lòng máu khi nhóm tự tu rồi bài ca bì phần nghe chai chai và lật đập hòl khang cổng hôn EBC nâng lưu thạc bong miền bà nhà hà sô cục hiệp thông ngôn phó ngại chăng bong chăng chăng ơi bong chìm hiệp chung tình mới thật ta sô cục hiệp nâng người dạng này dạ bà bạn chị nhóm ta tùy môn máu nhóm thư chừng ưu kê hồ viên nó khủ bà bạn dạ ra mà lại dù chân nam mau thì em thử đang bị chậu đập chân nam mới được khủng ồ bà bà từ phê từ mau trong ấp chi ấp ấy thì từ khủng phê đập về ní là khủng phê có thai thì người nhóm cứ mà chịu vật đây mình chia ra mong em châu đâm nạ cả ở thầm mình tên mong là khủng em dùng để dùng hoa ngay vậy cả ồ học ấy gọt màn này đặt xong anh đã tập vào bó nó cột cô ấy đây hơi vơ khăn mình tên đó đâm nạ cả trong khởi vậy ồ nè uốn tiết lỗ đó uốn thấy vui dân cầm lăng cầm hái ăn miên đi bọn đấy ăn miên to ta xong miên ngập cái na hùa trên này định cái tê là món là khổ ồ bà đi cười ta chơi ngư chơi ngư đánh thằng quân rồi bạn đá chẳng bà chơi bọn bà hay đập tiền chẳng bây cô ở cái không hướng nam phết kia bà mình kia ấy rồi mình kia chẳng háo cô nhập đăng tình năng tình năng thả bông bông chân thì còn lụt là tập hòa là hà bộ phô nắng là khổ. Ồ, bà bọn xoay mạnh mình đó, bọn chân thi nè. Bọn chân thi. Đăng tình năng, đăng tình năng đăng tam rồi dạ ấy, bạn đăng thả bọn cột chạy chạy về là tập hòa. Đăng tam mà tôi đúng là khổ. Đăng tam mà tôi đúng vui nè. Rồi tôi đúng quạt tư thuộc lại, chứng quạt tư hợp dân á. Dạ. Bà đây, đó là phê bán đăng chân thông bọn tùm nẹ tùm nông dạng mạch tiệt. Dạ, nó phải đăng ta mà tôi đột nâng cột thẹt cả nà cả nà ông nhóm mong nhóm từ dạo đọc bông nhóm thi mỏng. Thấy nhóm tùy môn mới nhóm mà đai score còn để phần tài đọc tới tăng ca tất khung nơi chết khí nhóm mà đai đăng. Bà, nơi các bài kia sốc sốc bấy chô cho mùi kia đi điện đấy. Dạ, nơi cho mùi kia nâng tài ạ đai đăng, nó phải đăng ta mà tôi đột chết khô nhóm từ dạo gọt. Ai gọt bàn này nôm là biệt mạch tới cái bồn lời nâng. Dạ, hãy đọc tên chẳng cô con này nóm phở phì ở 20 khuẩn nâng là khủng. Bạn. Bạn từ bốn bà phải lấy cái phòng. Dạ, rài nâng là khủng. Bà xa rài xa một nè spirulina mà ca nâng. Dạ, xa rài spirulina nâng. Đọc tên hào cô phở mà cái phòng chẳng đất bàn khoản bà của xóm tịch. Bạn. Đọc tên khai tí tí cô nhóm chặt phở tiết bàn khoản bà bên tên. Đọc tên châu cái bông khởi nó ngay là khủ, ma ca nó ngay là khủ. Bạn. Dạ, đọc tới khi em chặt thơ ma ca bạn này nó ma ca năng tức. Chia khi em xuống rồi thì rơi là khủ, ngay khi em đi bị ca nghe phân tóc ấm là khủ. Chẳng là nó chia hơi đó, mặt đôi thầu quân là bỏ ba ạc uốt ấy bị môn mòn nó bắt ở hơi đấy. Bắt ở hơi mấy nghe là khủ. ខ្ញុំមិនគិតទេបើថាថ្មីមិនសាទៀតទេលោកគ្រូបាទបាទខ្ញុំតែអខ្ញុំជីវិតមិនទេលោកគ្រូអេសំនាងណាសំនាងអរគុណបន្ទូលដុកមែនទេគាត់ពណ៌នោមតំណឹងណាអឺបាទអញ្ចឹងមើលខ្ញុំចង់សួរពីពេលវេលាដែលបងបានប្រើប្រាស់កន្លងមកណាតាំងពីដំបូងមកដល់ការប្រើប្រាស់ហ្នឹងរយៈពេលប្រហែលថ្ងៃប្រហែលខែបង จ้าจับเธอมาอย่าไปปีขายละครูปีขายจังนะจ้าปีขายบาดๆลื้นได้ให้ปรานั้นปรา ผลิตผลสปิรูลินามากลางมะมุกนั้นหรือก็มีการผสมตามระยะบองจันทีគាត់ណែនាំนั้นมีการผสมอีใดเด้อ่ะติจ้าตมากานั้นละครูปรานตมากานั้นอ๋อจ้าบาดๆให้ให้ดาไปคราวนี้
con này nom phở phê cà la tiết được không? Ồ, bà phê cà la đây. Dạ, phê cà la nó có bà cài tiết. Ồ, bạn, bạn. Ấy mấy bạn đang đặt bà cài, ai lời bọn mà chui rìm rộm mấy bạn đang thả phê cà la bà cài. Phê cà la nó phụ ấy chè, bông nhóm mà được khủ, còn bà tét nhóm nâng, hay là phê cọt chơ lên chơ làm chiếm hồ liên được khủ. Ồ, cọt chơ lên chơ chẳng hả? Dạ, trường thơ chiêm của mà hồ chiêm mà lý hay đập về liền một là buồn nó mặc thêm cái là nó khét mắt liền mong là khổ. Bạn, bạn. Ồ, bạn, bạn. Bạn, lươn á. Bạn, bạn. Ê, bà cái, bà phần này càng là buồn nam nó lươn á, thì ông có chùn bọn biển. Lươn mên là khổ. Ồ, bạn, bạn. Chẳng là nâng bình cả là nâng cổ bàn khơi chạy đây nâng bọt phía sau. Cả bà hay. Dạ. Chẳng buồn bình lật Paul Spirulina mà cả nó bong chia được luôn anh toàn là mà đòn nè. Dạ, dạ. Bà để cái thật bà xa mên chẳng dây tới cứ tha cả lo máu bọn tha đà mơ nó ủa ai đói đá cà phê phụ viên năng ấy tìm phát bàn chuộc bà khu nhầm mà nhầm ở đây ở khí ở cô ăn về lý nha là khu mơ bị tự bầu mong mò lý nha loạn ai là khu bạn bà dạ tầm bọn đang tha là tập thơ năng hay chạc thơ là tập thơ năng tử bạn bạn dạ bạn thờ là tập phò là tập bạn kia khi em nhầm ô mình tên là khu tù bê ô thông thì bắt năng bạn thì vật thù một bên nhầm ô bạn mơ câu mơ cháu nâng bạn bạn bà sao em bạn thế này cháu tôi từ một tiệt khu nhầm kia nhầm ô mình tên để thay hậu y thiết tâm bán hết là khu để thay vì ô bê bạn bạn ấy khi nhầm đấy ô chiên bong được tiền đi em ở chiên bong sợi, rụm phơi chiên bong sợi đời ra ấy bạn chén, đời ra ta khơi bật lên tập phòn lắm vừa chui tập đo nẹt chìm ngư, chui tập đo nẹt để cái bụng chư nắng đôi thao dương vừa miệng một tập nặng phía phải không? Bà chén khơi thà ở quân bong chia ra hơi, hơi nè bong chui bắt đâm phía mới tập đo là tiện để chun ở bờ dương để cái bụng tại riệp chầm prà nắng. Nói chùi bà đàm phía nhà mới thả thờ bọn miền mặt tệ dụng bò dàng mấy chùm bùa bà lật đập bò bọc cửa môn EBC. Dạ, nhầm chồng khởi nhầm xong bà đàm phía nhà tệ tệ thịt chùm xong ô đài còn trọng mình thì ngư máu rồi khổ. Bạn bạn. Trọng mình thì ngư máu. Lớ bữa tham mình thì ngư xong phở xì rồi nà mà ta nâng á rồi khổ. Bạn bạn. Bạn. Dạ, hãy bơ phở được nhầm được bàn kia xa xa bào ý. Bạn, hãy bơ mình chưa tê cô tê màu lệch tư sắp nhầm mà bơ thà mình chưa tì phở tập hoa nâng. Bạn bằng trước chui chùm biết chun lệch tư sắp thì tới chẳng? Dạ, lệch tư sắp nhầm xôn càng phân. Xôn càng phân. Xàm bốn. Xàm bốn. Học mùi. Học mùi. Bấy hà mùi. Bấy hà mùi nế. Dạ. Bạn, bạn chẳng mơ xôn càng phân phân. Bạn bạn tiếp bóng mình. Xàm bốn. Học muối bấy hà muối nên lấy tu sập bỏ bong sợi to nát cái lỗ tai khi nhom này này chia một cha nó chia thành dây nè tạm bất cứ bóng chia tại chôn to bà chân ọc quân chụp buộc bong sợi to tại bàn đòn sầm phe khi bà có chun bà bon có sol nè để bàn chui đòn sầm phe đòn tại chôn bong đó là tệ chuẩn xây thì nó chuẩn bằng nấu sốc của phép là ổ hay sốc của phép nó càng đẹp ở xa thì ta hay thay tuông sốc của phép nó ở càng đẹp là ổ thì ổ con bong nó chẳng đẹp liền. Ê, lộ bong, ta lộ bong càng ấy khơi ta sốc của phép mình mong muốn cho ta sống. Sốc của phép khá nhóm vì tay tay chẳng ai mình đang chơi mình đàn một bị ấy đi. Chẳng nhé lộ bong chơi sao lộ bong phá lật tập hòa hạ bóng con phá kê mớ. อาหารบำบัดไอเดนเนอาหารบำบัดนัวชโมทาสปิโรลินามาก้าอาหารบำบัดสปิโรลินามาก้าเจ็บผลิตภัณฑ์อาหารบำบัดบ๊อบบี้เซ็ตระบบโปรตีนญี่ปุ่นแบบซ้ำเจงปีสไลสปิโรลินากำรัดเล็กมุยรวมชมวยหนึ่งโรคจิตมาก้าสำหรับตัวตรงเรียงกายมนุษย์แต่ตัวตรงไอเรื่องมอมล้างวิ่งเรียงกายตัวตรงส้มเปล่าสปิโรลินามาก้าใจใจประดมกในกรมพลเอบีซีอาศัยธรรมแต่เล็กปีละหกสประมวยพลายบราหาสับสังกัดตักลอปีขั้นตัวกอกเรียกคณีพนมปิงแจกตรงตู้รศัพท์เลยส้นดับปีไก่สับประใบดับมวยมาไพ่ปรำส้นดับปรำไก่สับประใบดับมวยมาไพ่ปรำส้นปัดสับประใบปรำใบร่างไก่สับประใบดับมวยมาไพ่ปรำWe'll be right back.
Bà dừng nghĩa một căn cảm thì dừng quỳnh mình và tôi bị bàn đập nơi kích xâm phía rồi viên khi ông bát nâng ở tệ đi chôn ở bà dừng nó bọn sầy sri nâu khang sọc phê chố khách cực bùng chàm nế đại quạt miền bánh hạ cập bè phù viên dừng bàn đập lưu xâm đầy bà quạt mình nâng cập bè phù viên nâng bà tàm đại quạt miền phật xá cư thật ngôn à ấy quạt mình tâm chia lỡ đi chia dù hơi nế dù hơi chẳng bà màn chân nằm hơi quạt chia bà dù dù khơi mà tinh mà đo ngờ lỡ bà nâng dây bì cà nông nó cứ dập dươn mên tên hơi quạt bàn đăng bò đầm miền nâng tàm đầy dạ nế bòn sầy chẳng thi nâng quạt chịp nẹ nghĩa chạy trái vô bà lật phó bì cửm hôn nâng tứ chạy trái bà tò nâu kháng sọc bì chố khai cửa bùng chàm nâng dương bàn đập xâm đầy bà quạt bánh mính dương lưu hơi quạt miền bánh hạ cập bè bù viên thông ngôn thông ngôn nó rồi hốt đó kê nì dây thà lên chi hay cặp bè phụ viên nâng bà ta chư chẳng hay lên chi hay bà ca nì dây nâng về mình khâu tí bà về trầm trâu hay bộ cặp bè phụ viên nếu vì chỉ ngư muối để rằm rầy bà sân khăn ông cả rần ấy đà bần miên bà lật đà phó hay mình dốl ông bì rương mù là hết đầy bằng co tí à nâng cứ ăn nghe chia đi này dương prà nâng thơm mà túc tập nâng hay khơi nhé khơi nhẹ chư cặp bè phụ viên cả lon mò đấy nè cứ ắt chia thế nơi đành chân ram rầy giang chớn bàn còn bà cả lạc khai anh chư thiết à hay rứa có thở chầm nay ấy mà chầm nua nâng lọ bao vinh thiết à hay được chừng này hết bàn miền ca này dây bình chẹp hiện chưa ăn thay chừng ngư cặp bè phụ viên mình nhẹ chia đi còn tái vây đè nhom miền bọt vì sáu ca đây mình nghe chia nâng đòi xa tìm mối dưỡng về ọt miền ca dù nâng ẩm phí mù là hết đầy bằng cỏ à nâng chùm nói tìm mùi chùm nói tìm phí cứ tệ tôn tư về ọt miền phần lật đập hóa ấy chùi vì phụ hòa nâng về thở miền phần lật đập hóa chùi nghe nế hãy thở từ dù đăng tiệt bằng chìa hãy dù đăng nâng cứ nẹ ná chì nẹ dù đăng cứ nẹ chùm ngư khuôn ai nâng ạ nế nẹ chùm ngư khuôn ai nâng chì nẹ dù đăng ẩm phí bánh hát sổ cập hiệp chẳng hãy bán nộp nông cô cá กรมหุ่น EBC ตั้งแต่ทัวร์กับดอลจิมเน็ตดังจีเรียงรอลเปิลดังดับเบิ้ลเอาบองบองปุ่มปุ่มลูกตาลูกยีปริมัดยังเมียนจิมเน็ตดังไอ้แต่การนำเมียนจิมเน็ตดังบุกรวมจิมวยหนึ่งผลิตภัณฑ์ปากแก่วิจิไอ้เชิงอื่นโน่เนี่ยยังบันเชตูตื้อกรมหุ่นตั้งแต่ไปยุลตอดอเตติชนมันเละมันเลี้ยมบ่าอัดเมียนดูทายยังเละจิมเน็ตไอ้จะอัดเมียนที่คือบ้าจิมฮอต่างอ๋อนะสำคัญคือถ้าเธออย่างน้าอ่อยเตะดิจนบ่อยังเชียนะไอ้ที่ผมพอดก็เชียอย่างโดยบองใส่มันยังกอดเมาดอลกรมหุ่นไงกระไรนั่งมาติงสเปียรูลีนามากานั่งไอ้กอดเย่จังตึกพเนจรลิงอย่าหลงพวกก็ท่าลู่อ้อหายนะได้ใส่จมกาเพลือนูดอันเนี้ยไปลู่อ้อหายมาให้ดอลที่ผมพอดนั่งกีทาเลนเชียไอ้จึงงื้อนั่งเบื่อจับไปนะให้มันนึกดอลลือทาเลนเชียอย่างอ้อสังคมบาดไอ้นะบูรุมจมูกลุ่นยังว่าเจ็ดเดือนยังว่าเต้าว่าตั้งอ่อนนั่งไอ้เพลาชัดก็บ้านะเพลาชัดก็โคยเพลากายนั่งก็ยับแค่นี้งั้นจังเรื่องไอ้เดี๋ยวอาเชียการ์ดมันเชียที่นะก็ปนแต่เนอเพื่อจะช่วยจมูกกระมุนไอ้บีซีกระมุนตายจะไปโยนฉุนทำมูลไฮต์ได้บังก้อวิมีนมูลไฮต์บ่เหวี่ยงนี้งั้นจังกระเป๋าวิมูลไฮต์ไอ้วิมูลไฮต์ดอยซาคาตัวตัวเตียนอาหารนั่งมันเตียงเปลนะตีมวยตีปีเตะโตงหานั่งมาดองชราอันมาดองตักนะแต่ตัวเตียนนั่งนะตีไม่ไปเตะโตงเต้านั่งเครื่องสวังไอจะดำไหลจังเต้าตัวตัวเตียนหัวกำรัดเตะโตงตีบุญนู้นไปเตะโตงดีเหมือนลู่นักเกิดชราอันสเตรสอันนั่งก็ไปทัวร์สิบไปเช้งไอตีพรำนู้นไปเตะโตงเต้านั่งอาหาอับอาหาวิกชอบอาหาไก่ชนัยเครื่องกับปงไอนั่งก็เจ็บภายในมวยในการทัวร์คุยกับเปียได้บริษัทยังเวียนจึงงือกับเปียสลับไอ้จำนวนตีผมมวยจำนวนแต่ทั้งหมดนู้คือปลาสดทนำเป็ดนู้คลังเป็ดเนี่ยเจี๊ยบไปใส่ปุ๊บปุ๊บทนำบ่มบัดกาชีจับไอ้จะดำไหลนั้งอันนั้นมันคุยกับเปียให้เนี่ยคุยกับเปียให้ไอ้ตัวใบยังยวลดังอ่ำปีทนำนั้นก็เถิดตะคุยได้ใบยังจำใบเถิดปลาอย่างนี้ไอ้บริษัทในยังจังเชียปีจึงงือกับเปียยังไกลนั้งอ่ะไก่นั่งอ่ะนะเดี๋ยวไก่บ้านไก่มาละอวิ่งเถอะตัวตัวเตียนอ่ะฮะเตียงเปลวิ่งนะมันตัวตัวเตียนตัวตามเคลียนเต้มันเอาหัวเปลเต้นะเนี่ยคลาสก็ไทยดอกเคลียนได้มาตั้งไอ้ไปเถอะหัวเปลพร้อมอันนั้นคุยกับแปะฉับเนี่ยคลาสดอกกอดมันเคลียนกอดมันตัวตัวเตียนส่ออันนั้นก็คุยกับแปะบัวซิดเบียดเมื่อไอ้ตัวรุมเลี้ยกันนี่เนี่ยคลาสชื่อกับแปะให้โจลเช็ดอ่ะเราบอกปะอับนังเตียน
là bỏ cái này là bỏ quýt chọc à là bỏ hà cặp bông nó sẽ ở nắng à nó sẽ rương khô cho nhé anh nè quát miền chỉ ngư stress anh nó to bầm bát à stress nắng ai trâu lệp nằm bê trao này cho đàm lạ tiết à nắng dân thử pra thăm thọp cặp bia thọp ấy ta tạm chùm này đằng nắng anh nó còn bây giờ tụ tụ hả hãy dân pra bà lạc bà lật bà lạc nè đôi spirulina mà ca cho đàm ạ dân pra tới chia hết ấy bằng dân pra spirulina mà ca hãy bị thua chia đôi xa nó không nắng vì miễn xa để chết để chuối nó thua ở tốt là dạ phép tạo đó bọn đồng lìa ha chia bị xét đôi chìa chlorophyll ấy chả đau mà đấy chlorophyll nó vì xa để chết bỏ bài tóm với chuối xa vì chuối xa chẳng cả là anh đây rồi liệt cặp hai là môn mối với chia nó rùm chùa mùi nâng ca xùm rộp xùm rùl tạo đó bọn đồng lìa ha nâng bà ở tới chia ấy ọp cháu tí bắn đây còn là tha dương cùng chong chia chắp bì nè, bề khác này khác quạt miền này chỉ ngư cái bè thúng này quạt tròn chìa chạp, nè anh nó quyền xăm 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 tinh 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 chân, nè, vấn đề ôi tập ra bàn trầm trấu anh quạt cô ca trầm trấu về chìa hơi, nè, sẽ sau đây nhà tên để chuyên bỏ dương bánh mình đội bong sợi sợi nâu khang, pre show khai của buồng chạm cái đấy, hay mấy đứa quạt đấy chơi nó để chìa nưng, chẳng hay chọn chạy chuyên bong bong ôp ôp lục ta là dây thả roll pành nhà ha sốc cập hiệp. Rồi bánh hà sức của phép để đọc sài ở toàn trình. Phần này sẽ qua sử mây cả đói. Phần này sẽ qua bổ ràn cả đói. Phần này sẽ qua hà bòm bòn đôi kênh cả đói. Công tỏ ở sân khẩm. Nhưng chơi mà rô cơm hôn EBC sân nế. Nâu miên cơm hôn EBC mùi tiết. Bạn chơi mà. Ây bì cửa hiệu bao lấy miên toàn kết lưu kết cãi thế. Tao ca tinh của bạn, toàn của bạn này. Sẽ tờ lưu ca tức chơi rơ rơ. Sầm ra chất nó bỏ tệ để dân. Vô cơm hôn cứ miền tu này tí chăm tại chuối thế tại ở miền tu này tí bị khóm đi đó lục ta lục dây bong bong ôn ôn sửa mẹ tinh của tính mình sửa mẹ của hay nó ở miền trào để vừa sầm khắn vì à say từ lứa cá dốt hay à say từ lứa cá chầm chia rồi gọi dạng nào nè tại bên đầu stress từ ấy dừng đầu và to sực xa thiệt sần đợt và bắt đầu nẹt chia cái tấu ấy cái chia chia ra cái này mình ta mà nẹt pi nẹt đấy chia ra cái này nè và chân đi chia ca chuẩn bị chun bọc nhom bát đây xong bị chia chun thèm thà bờ sân bong bong ôn ôn lục ta lục dây nè tàu cá bật lật phao tàu cá bị cua hiệu bao ấy nè rồi có chiều bật lật phao trong nè phía bao chừng ngư ấy xong chơi nhồi toàn committee promotion committee promotion dưỡng miễn tài nộp nông khai đọc pi đang tiết chọc hơi nè bị chạy chún cứ cho đầm lấy đắp phe rối hơi nâng thêm chún nâng tức anh em ai sẽ thấy rồi có lê liệp số bảy nè chẳng cứ cho đầm lấy đắp phe rối nè trong buộc bật lật phao là hai bom bòn mà chúng luôn thông bà hãy chạy tôn một lệch tu ra sắp khi bắt xong và chạy chung lệch tu ra sắp xa chết mây à xay thang rồi bác cơm hôn đi bì xì dương miên nâu khăn khách bắt đầm bóng nó khách bắt đầm bóng cư nâu chết stop bì thân ú dương chênh bì stop bì thân ú tới xâm đau tờ ra thịp lương bà xâm đau tờ ra thịp lương mình toàn đo tới nó hộp hù bì stop bì thân ú tới bà hai chìa hà hộp sập mét nơi khẳng sạm đầy ở nơi khang xìm riệp xìm riếp cư nâu khăn ông phung chuẩn lung dân chanh bì xa chá xâm đáu tàu chông cà xù tái ở toàn đo tế dân thua đầm náu tam plâu bùm bùm mạc cà rá hua khlập linh bàl chuẩn lung nâng bài chìm rồi mét nâu khăn sạm đại chấm náy nâu khăn bình tiên miên chây khăn bình tiên miên chây dân miên phânẹ nghe chai chai bà tó tệ tôn tàu lê tù rô sắp bì bà bón đôi khí nê tế bùa đây hay bà bón gọt cắn cứ xôn đọc bẩm bẩn thì muối thì pí xôn đọc pí có bán xôn đọc bẩm bẩn có bán lấy nó cứ miền đôi khi nền chẳng cứ cao bẩm bấy xài bún xài bẩm bẩn cao bẩm bấy xài bún xài bẩm bẩn mà ấy mối tiết nâu khẳng xa căng chế khai của phùng spư nè nâu khai của phùng spư ní tốt thua sọ bẩn nhào đầm nè tệ tôn từ lấy tu là sắp xôn chật sắp sam bẩm bẩn hà sấp hà bảy sam bẩm bẩn hà sấp hà bảy và đây chấm này cái cầm hôn thông nộp nộp bính miền tầm mùi tế nó ở chợ lắm thế nó cũng chợ lắm cầm hôn EBC hãy miền tầm mùi để ở miền chợ này cái lon máu miền tệ để chuẩn bỏ những chợ lắm chợ này tàu ở đây tàu ở nô chỉ bị xe và chợ lắm chỉ mùi nâng một chút EBC nhé những EBC nó EBC cũng chợ lắm cái này nè bà cơm hôn EBC dưỡng tì tăng cư nâu khẳng cao ớt rứ co khẳng cao ý bệnh lục xoăn hào thập bệnh bệnh cổ xa mạng
bà khẳng cầu nâng ấy bà thua đồng nợ máu tam phâu lịch mà rồi hạ sấp phâu lịch mà rồi hạ sấp cứ phâu chốt ra bóng bệt bị cần thơ bốn bà chốt ra bóng bệt bị cần thơ bốn nâng cần thơ bốn chiên cao nâng nâng bà phâu chiên là bóng bệt nâng máu chốt mà cao trăng màu bà chlong cắt phâu cầu bệt nâng muối hơi mà chlong cắt phâu cần cao mùi tiệt chlong cắt phâu cần cao nâng bà hai chia mà phây xam sấp máy đỏ lời nó khẳng xe đàm đáy đã thạc cầm hôn EBC tại bà sân lục ta lục dây bong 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 rồi mình khởi tệ tốn mà lấy tù rực sắp bay bỏ bán miền xôn đọc bi rư co xôn đọc rằm xôn đọc bi rư co xôn đọc rằm cái tôi nó cao bầm bấy đọc muối mà phầy bầm cao bầm bấy đọc muối mà phầy bầm mặc sai tiết xôn bay sắp bầm bấy xôn bay sắp bầm bấy nâng thay mê lấy bầm bấy môi tiết cái tôi được nghe tiết cứ cao bầm bấy đọc muối mà phầy bầm cao bầm bấy đọc muối mà phầy bầm bà chẳng nghĩ chỉ lấy tù rồi sắp bóc cầm hôn EBC nhé bà chẳng bong bong bộ lực ta là dây complete nhé bà xin miền bánh hà sổ cập hiệp nhé cứ chơi bà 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 lực đập hóa lõ lõ màu bì bà tê chụp bón màu bì xa rõ đàm rích nhé màu bì mà lê hay nâng màu bì bà tê chả ràng tiết xuất tay chụp bà lực đập hóa lên bên quân hợp hiệp cơm hôn EBC dương chìa cơm hôn đài đau tờ lực quân hợp hiệp nhé mà mình đau tờ lực bà rà mà nè tờ lực quân hợp hiệp nhé tùm lây thay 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 nô dương ai dây cho cha cái này bán có bà này quân hợp nó chỉ bốn cái này nóm ở Prapras Spirulina Maka nó chẳng dừng miền cá chạy chạy Spirulina Maka rồi hốt mà đo sắp ngày và chẳng khiến bạn xông bật toàn tích tiết được cho bộ vọt rồi bỏ Maka nâng bạn bình dồn hơi nó Spirulina nâng à lấy xông bật to chẳng cứ vì mà sao mình nhốt bạn chỉ miệng chùn chả đại hơi tệ tồn tâu nâng ạt cầm bắn rồi bỏ Spirulina nó và chẳng khiêm sông bà to tầm mà đoàn tàu cùng ông khát. It has been reutilized as an everyday food in both Mexico and Africa since ancient times. And with the modernization of the food industry, it is today being added daily to food such as cheese, soup, seaweed, ice cream, chocolate, and grain. Bà dựng đo tận năng nè. Tha spirulina nâng trâu bàn pra chia hà bà chăm tháng ngày tiàng nâu khănông Mexico hay nâu khănông Afrik chắp tăng bì xa mây bò rán hay đòi xa tay miên ca thua ôi tư chia ủ xa căm bà tư chia phiếp tùm nơp ạ chia sầy nây ủ xa căm chùm nây à hà spirulina sắp ngày ní kì bà thèm chia bà chăm tháng ngày tổ lơ à hà đôi chia bà bù cheese nâng khả mây dân thà bà hộc bà răng chẳng hãy nó bà má đó bà tôi lơ súp bà sài sờ mốt cà rem cấy sô cô la hay nâng crop thôi nhỉ diệt ban đấy được cái vô tập xăm bà vô tập thay mà nâng spirulina nâng đó bà đầu bật tê kê nâng kiểu bật thay chẳng hay mua hay đấy ban kia vô tập thay lên à ha chẳng đòi xa từ vì miền xa để chiết phù nâu sọc kế cái cất cu khắng à tôi lơ vây để chui sô cô phía bật bật cọt bà cái cất cu khắng nè là bỏ đầy miên và dấu xe mẹp sau cổ phép kì dô tấu riêp chấm chặt cháy chùm này hả ôi mà nó tụt tùa tiền mình mẹn kích tạ đầm bay lùi ấy nó mà mẹn kích tạ đầm bay lùi ấy lùi kì chăng bán này bần tình tâm nâng chăng bán lùi kì ôi bà dấu tục căn mà nó để nẹ bà bà nó nâng chăng bán kì dô spirulina từ bà thêm thua chìa pro mà để dân khám ai dân hạ thập bà học bà răng nâng nó kì bà thêm từ lơ xúc ấy bà nâu khang xăng cái bùa vĩnh cái thua chưa bà hát bà cái thua chưa bà hát nè bà hai bà hát trầy năng bà nâu xăng cái bùa nè bà họ cái bà thêm tôi lơ xà rai nè xà rai à xà rai xà mốt dương thòm ra năng nè bà nâng cái dô spiê na tôi đã chùi mùi họ cái bà thêm tôi lơ cà rèm cây cái bụng ruông chùi mùi sô cô la hay crop thôi nhìn chết xem xinh à nâng nâng thang sô kê nâng cứ kết bà giàu chân nè chẳng hãy bong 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 cua tệ dồn ông bì ạch thạp bởi giáo đài kì dốc chất tụ đạc tờ lơ spirulina đăng nế bà In particular the Mexican government in 1973 approved and licensed spirulina through the equivalent of the FDA as an edible foodstuff after tasting it for
palatability and toxicity and recommending it for daily use in the home. Mà tha chia pi se ratthapibal Mexico nơ chnam 1973 ban chênh li song na approve anumat hay nung chênh li song ba oi spirulina ni we tư chia chum nay a ha đại chính bệnh chạy đòi FDA. FDA nâng à nhà thó trụt bệnh nất chùm này hà nâng ọ sọt. Và thá chia à hà để ai từ tuôn tiền bán và tốt bị thuốc tê sao chiếu rốt chết bùl nâng ca từ tuôn tiền bán nô. Hãy bàn này nôm ỏi miên ca bà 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 chạm thang ấy nâu cơ nông tè. Và nâu cho năm chất bay nâng cứ rốt thao bị bàn mì xì cổ. Mơ mơ cho năm chất bay mà đo lỡ bà màn cho năm ấy cực mơ. Tăng bị chất bay màu. Chẳng tăng bị cho năm chất bay nâng rốt thao bị bàn mì xì cổ nâng cái chênh lai sân nâng mong. Và Spirulina kì thả nâng ạ. Bà đào bà chìa hà tao ọt khô đi. Và bà nâng tạm bất tớ bà dương sắc xa bì bà vót mên thâm cho năm chất bay nâng tế. Cái chênh môn nâng tự tiết bà chìa chôn côn xùm bòn nó kì bà rộp rôi rộp bòn cho năm. Môn đề rõ thạp bị bàl chênh, bần đề rõ thạp bàl kì chênh, đòi xa kì bưng bà ấy tù lưu bà chìa xa. Bà, hay bà kháng côn xùm bòn nâu kháng Mexico, nâu kháng bằng chát ấy nô. À nâng kì mình miền bà chìa xa tế, bần tế bụ côn xùm bòn nâng kì bà rộp rôi rộp bòn chênh nàm ơi. Hay đò mò bà tế tùm nớp. Chẳng cứ kể thử sắc xa phần này và chia sẻ. Chẳng nếu bây giờ cái khơi như thảo việc bất chìa lo hơi. Đôi chìa rõ thảo việc bà là mình sẽ cố ở chỗ đầm. Nó cứ tha cái chênh lý song thả nâng với chìa hà. Mà ạc này nhát ôi mà nút bà bà. Chìa bà chạm tháng ngày thầm mà đông. Bà tòa bì cái thứ tế. Rô chìa bùl. Rô ca bà bàn đòi lếp đòi mọt. Cái nế. Mà hiệp xong xa rộp rồi bỏ về. Chẳng khơi như thả này ôn miên chìa bùl ấy thế. Nó ọt miền kì mi, ọt miền ấy thế vì chui sọc của phiếp bật bật cót. Nghe đấy. Nhưng chẳng bán kì chênh lý sóng. Nó ọt bà bà chìa bà chạm thằng ngày nâng tầm mà đòn. Kì đấy, nâng nâu bà tê kì. Nâng chân nằm chật bay ấy cho rò ngay mạch đấy. Mớ bà màn chân nằm ấy tăng bị chật bay mà đòn. Nâng chọn hà sập chân nằm đó ấy. Và chẳng bọn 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 cua tầy dô lá Spirulina ní lọ ôn ná. Hay chọn đăng lọ ôn ná chứ mỗi khi bạn khi thua cả bỏ sài bẩn dơ tam là dạy cái xa để tàu ban sặc xa sào chiếu đòi cầm một chạm mình đất nâng cầm nhẹ sào chiếu chụp bẩn nè dừng mơ mơ chẳng hãy ban đặt sập ngay số bốn á nè để miền bảy hà sọc của hiệp hãy Spirulina nâng ai chui bá nè mà còn cái ớt đắng mình nuốt hiệp chẳng cứ ớt dơ là mỏng ớt đắng là mỏng và đắng đắng stơ stơ đắng sẹ sẹ đắng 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 lơ lơ đắng tại đắng rùi côn này bảy hà robot Spirulina nâng là o hiệp là o bảo viết cứ ớt đắng tê hay là ní cổng hôn IBC dân miền Spirulina Maca chia bật lứt tập hoa lõ chia bật lứt tập hoa lịch mũi hay khi ông bán nâng cô công tập bán bật lứt tập hoa nâng cô chư đôi tập nha nâng nẹ ná cô chư đấy mà nụ dương nô chẳng hay khi ông bán bà cái đấy môn cầm thì nâng khi ông đạp phải cho một phây xàm sập cổ nô nè mà cả bông bật rời hà nó chọn ổ hả bà bà nà lõ nà khi ông bán miền mốt là nạp hiếp khăn ông ca bình chạy mình men sẽ từ không chết thấy cái lùm trâu với cái lùm mình lõ ở đây nó cứ khi ông hiền mình chạy đúng không vì vô hai đây bằng chẳng bắt bị sao chiêng mà phải cho nam ơi chỉ môi Spirulina đằng nó hãy luôn ai nâng có bảo bảo cổng cổ xa bóng ôn côn cháu có bảo bảo nó rương ấy để về mình lõ nó bởi dương sọc của hiệp dương lõ chẳng hãy nó chẳng bóng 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 chơi ná chơi bảo bảo và chẳng bờ sân là chẳng bàn Spirulina Maca có đói trong bị cửa dụng bó này sau cuộc hiệp ấy dạng nào có đói nó xong tệ tôn màu cửa hôn IBC xong và chạy lệch tu rô sắp xa chết thầm mấy bộ kia đòn màu ta hỏi và lệch tu rô sắp là bó cửa hôn IBC miền bày bảo bán nó xong chơi cắt túc miền xôn đọc bì rư xôn đọc rằm xôn đọc bí rư xôn đọc rằm cửa tôi nó cao bảo bấy đọc muối mà phải bảm cao bảm bấy đọc muối mà phải bảm mặc sai tiết xôn bảy sắp bảm bấy xôn bảy sắp bảm bấy thay mấy bảm bấy mùi tiết cái tối cao bảm bấy đọc muối mà phải bảm cao bảm bấy đọc muối
bà chân lục ta lục dây bong bong bồn bồn primit tầng on á bà sân trâu cá xong chơi tẹt toán toàn cam thi promotion bà cam thi promotion dương lươn á là đạch khai đập pì nấy cứ thả phò đây ná ở miền cam thi promotion tiệt đi chân ru roan tới chơi máu bà dương tinh chân đón bàn cam thi promotion chân đòn cho đập hệ rối ai miền thèm chun nó bật lên phò chia tất cả nam mai sệt tray chia lê liệp bay ai chia đam tiệt bà dương ọt ọt lui ấy bàn cho đầm lại đập hệ rối tiệt nãy chỉ mua vật liệu phao đôi spirulina maca tất chlorophyll fiber nè vật liệu phao mà chấm nuôn thông để dân ai cho nằm lại bàn và chân sôm o kun chia ơn chấm pua ca tam đàn tu sơn a có đôi chia ca tam đàn đắp được cam thì phần lưu sọc phía và thầy sôm chui share và to kia chạy làm lấy bò làm miên to to kia chia bị xét bong bong ôn ôn để tu sơn a tam và bon youtube nãy cứ thay chui share tập can facebook bà ơi bọn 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 nâng mật phẹt nâng quạt đăng phong phù hợp khá quạt miên chứng ngữ bà nâng quạt đăng tổ rõ đọc xe rai nà ai chùm này khăn ông nè vật chú khó chẳng đá nó chùi đọc bọn miên to to kênh nè bà chẳng xông ọc cún hay xông chùm riêp liếp bần nế chùm khăn nâu bê lùi liếp ngay xa ấy tạm bê lùi liếp nâng mong đọc đại là bà